He aha rā te kai a te rangatira? Ko te reo me ōna tikanga tapu i tuku iho e o tātou mātua tūpuna i te wā i a rātou. E te tī, e te tā, nau mai rā ki tēnei whakaaturanga e kī ana, ko Whakamāori. Our award-winning Te Reo Māori podcast Whakamāori is back, led by host Kimo Holtham and Dr Ana Hini. Join Te Reo Māori experts Leon Blake, Hana Mere Raiha and Kristen Ross in a journey of translating English content into Māori. Immerse yourself in learning, wānanga, discussion and the joy of Te Reo Māori with our crew. Here's Whakamāori with our host, Kimo Holtham. Āe, tēnā anō rā koutou e hoa mā, nau mai ki tēnei o ngā whakaaturanga e āta wetewete ai, e āta titiro ai tātou ki ētahi o ngā tuhinga tawhito, ngā titonga hou anō hoki, ā, kua tatū mai ētahi o ngā tino mātanga reo ki te āta wetewete i ngā kaupapa nei, nō tātou katoa te whiwhi e hoa mā, ā, ka tīmata mai ki tētahi i ahu mai i te reanga tuatahi o te panikiretanga o te reo, Leon, kei te pēhea e hoa? Kei te pai e hoa, tēnā koe i tēnei whakatau i a au i roto i tā tātou kaupapa. Tika. Āna, tēnā koe. Ā, ki a koe Ānaha, pēhea ana koe i te ata nei e hoa? Ā, e ora ana e hoa, tino hīkaka ana i te taenga mai o tēnei ōku, nō roto mai i a Māui, i a Tūhourangi, ā, he kaiako i, i, i ngā tau, he, he kaiārahi i a au e takahi nei i tēnei huarahi o te ako, o te whakaako hoki i te reo. Ā, ka mutu i aku karaehe, e rite tonu nei, ā, e rite tonu ana taku whakahua i tana ingoa, pēnei, ā, i aku kaiwhakaaweawe i ngā tau, ā, nāna nei ahau i ārahi i tēnei huarahi i a au e takahi ana, ā, i te, i te huarahi o te reo Māori. Ā, nō reira, ā, e, e te, um, Matamatahuanga, Leon, tēnā koe, pai te kite anō i a koe, ā, e mihi ana, otirā tēnā tātou i tēnei rā. Ā, tēnā koe. Kia, me kōrero tātou mō tēnei kaupapa. Pēhe, pēhea nei tō uru, tō uru tuatahi atu ki roto i te panekiretanga e hoa? Ā, oh, i waimarie ahau, ā, nā te mea, i te wā i whakaaro ake a Tīmoti ki te whakatū i te kaupapa, ā, ko te wāhi e noho nei ia, ko Heretaunga, kei raro i te maru o te rohe o Papaioea, otirā i te, te, te rohe o Te Wānanga o Aotearoa i tērā wā. Ā, ka tae atu te reta a Tīmoti ki tō mātou rangatira o taua wā, ki a Mike Watson, ā, e tono ana kia hui rā, rāua. Ka tae mai te Mike Watson rā ki a māua ko taku hoa, ko Hāmi Hawkins, i, i, i tō māua tari, Ka, ka whakahau mai ia i a māua kia haere ki tana taha, ki te hui ki, ki a Tīmoti, ā, he āhua, ā, e, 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 i te āhua wehi hoki ia. Ka haere ngā kōrero, ka tatū, ka whakaae a Mike kia tū te kaupapa, ā, ko tana mahi he kawe atu i te kaupapa ki a Rongo Wētere i tērā wā. Ā, ka mea a Tīmoti, nā, kua tae ki te wā me kimi tauira. Ā, tere tonu tā māua ko Hāmi whakatū i ō māua ringa, ā, ka titiro mai a, a Tīmoti, kāre hoki ia i mōhio ki a māua i tērā wā. Ka whakaaro ake ia, oh, ā, nā te aroha noa iho pea, ā, i waimaria ai māua ki te uru ki te kaupapa. E, engari, ā, e, ko, e, e tino rongo tonu ana ahau i te waimaria. ki te uru ki taua kaupapa. E hoa, i tō waimarie, kua, kua waimarie tātou katoa. Mm. Ā, ā, i runga i te kaupapa o te whakaaturanga nei, he whakamāori, kōrero mai kōrua, ka tīmata ki a koe, Leon, he aha ō mātāpono o tēnei mea te whakamāori? Ā, tuatahi, e pai ai tō whakamāori, Me āhua mōhio hoki koe ki te kōrero Pākehā, nē? Uaua, ka uaua ki a koe te whakamāori mehemea he whāiti noa iho tō mōhio ki te reo Pākehā. Tuatahi. Tuarua, me kaha koe ki te rangahau. He nui tonu ngā tuhinga ka tae mai ki te hunga whakamāori, he nui ngā kupu, he nui ngā kīanga, ngā rerenga, kāore i te aro i te kai whakamāori, nē. Nō reira, ko tāu mahi, ko tā te kaiwhakamāori he noho ki te rangahau, mehemea mā te kūkara, mā te waea ki ō hoa, mā, mā te pānui pukapuka, mahia atu ērā mahi e mau i a koe, e mau ai i a koe ngā kōrero, ā, e mārama kehokeho ai ki a koe ngā, te tikanga o ia kupu, o ia kīanga, o ia rerenga. Kia mau i a koe ērā, kātahi anō koe ka tīmata ki te whakamāori. Kau e pōhēhē, kia tae mai te kōrero, ā, kua noho noa iho koe ki te whakamāori, nē? Mm. Auē, te hanga nei he pōhēhē a Kimo. A koe Anaha? Ā, pēnei i ngā kōrero i tukuna rā e au i ngā hōtaka o mua, ā, ko te mārama. Tō mārama ki te kaupapa, e mārama ai te hunga pānui ki ō tuhinga, te horopaki e tika ana, me mōhio hoki āhea whakamāori ā-kupu ai, āhea whakamāorihia ai te whakaaro o roto, kei te āhua hoki o te hunga pānui, o te hunga whakarongo rānei, ki te kore e mārama, kāti, moumou taima pea tō whakamāori. Engari, e tautoko ana ahau i ngā kōrero a Leon e mea ana, me mōhio hoki koe ki te reo Pākehā, ki ngā reo o te Moana-nui-ā-Kiwa anō hoki, mō te tūpono he kupu tawhito o roto i ahu kē ai i moutere kē. Ko tētehi atu e hoa, i a tātou e āta pānui nei i tētehi rerenga kōrero māmā noa iho nei pēnei te Mum baked the cake, kei hea te aronga? Ko Mum, nā Mum te keke i tunu. Ko tana tunu rānei, tana mahi, i tunu a Mum i te keke. He, he āhua uaua mēnā kāre koe e mārama ana ki te horopaki, ei, e, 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 e puta ai i a koe ērā whakaaro, ko te Asian emphatic rānei, ko te reremahi rānei, he aha te horopaki e tika ana, ei. Nō reira, um, koirā ētehi mea nui ki ahau i a au e whakamāori ana. Pēhea tēnei mea te, te waihanga kupu? He, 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 he mahi tēnei ka mahia e kōrua? Oh, oh āe. Āe, e hia nei ngā kupu ko te mate, nā te nui kua wareware te nuinga. Uh, āe, koe rāu e mea nei, me noho koe ki te rangahau uh, i, i taua kupu Pākehā. Uh, I ētahi wā ko taua kupu Pākehā, Pākehā rā i ahu mai i tētahi ahurea kē. Mm. Nō reira, ko te painga atu, ina kite koe i tētahi kupu hou ki a koe, e hoki koe ki te pūtakenga mai o taua kupu i ahu mai i tēhea ahurea, he aha i, he aha i tau ai koinei hei kupu mō tēnei momo horopaki, ā, ā, hei reira kua noho koe ki te kimi, ki te rangahau i tētahi whakamāoritanga, ka waea, he nui, he rite tonu taku waea atu ki aku hoa, ki aku, ki, ki te koroua rā, ki a Tīmoti, ki a wai rānei, ki te kimi tautoko, ki te kimi whakahē rānei, ā, e mōhio ai au ki te tika rānei, ki te aha kē rānei o taku kupu. Nāna. Ā, tēnā, me mutu mai pea te pahupahu, ka peka atu ki roto i ngā mahi neha. Ka rawe e hoa. Ka pēnei te haere. Māku te taha Pākehā e, e pānui, katahi, i te mea e mōhio ana tātou, he, te whakaaturanga nei me whakaaro he maunga, nē? Ko ngā whakamāori a Kimo, kei raro iho nei, kei te papa. Nō reira, ka tīmata ki te papa o te maunga, ā, ka āta piki ki tōna panekiretanga, nē hā? Whakaaro pai tēnā? E, pai tēnā. Nō reira, ko te kaupapa i tēnei rā e hoa mā, ko te kai, ko te whaikōrero a tētehi, ā, tētehi kaumātua rongonui, ā, nō tērā rautau kē, ei. Actually, inatahi rautau, ei, 1800s i whānau mai ai te kaumātua nei, ā, engari, ā, i te 1910 kē tana, tana, ā, tana kōrero. ā, i Parī i te 23 o Āperira, Āperira, ā, i te tau 1910. Ka tū te kaumātua nei ki te tuku i ētehi kōrero. Ka mutu, ā, whai muri tonu i tana tū ka hau te rongo o tēnei kōrero, pēnei i tā Martin Luther King, i tā Kepēhau, i tā wai rānei, ka kaha hau te rongo o tēnei kōrero nei. Ā, engari, Ko tētehi mea pai ki ahau ko te ātaahua o te whakatakotoranga o ngā kupu, ko te ātaahua hoki o te reo Pākehā, e kitea hoki nei e tātou i a tātou e ngana nei ki te whakamāori tēnei, e taea hoki nei e tātou te whakamāori kia Māori te āhua nā te, nā te ōkawa pea o te reo Pākehā o roto. I pai ki au tēnei, you know, taku, taku whakamāori tēnei kōrero āna. Ooh, he taniwha, he taniwha. Hoi anō e te whānau, ko te ingoa o te, o te speech nei, Man in the Arena, nē? Mm. Ā, ko wai te kaikōrero? Ko Theodore Roosevelt, tika nei taku whakahua i tērā ingoa? Ka pai. Ok, māku pea te Pākehā e tīmata, nē? It is not the critic who counts, not the man who points out how the strong man stumbles or where the doer of deeds could have done better. Ka waiho ki reira pea i te mea āhua roa te tuhinga nei, nē, ā, ka, ka āta whakamāori ia wāhanga, wāhanga ā-wāhanga. Ehara i te mea mā te kaiwhakahāwea te kaute. Kaua mā te tangata e kara, e karawhiu nei kia whara te taikaha, kia pai atu rānei te koke a te kaikoke. He whakaaro? Mehemea kāore ō kōrero, Anaha, i tēnei wā, e titiro noa iho ana au ki te ehara i te mea mā. Ā. Ā, ko te ehara i te mea mā tētahi kaimahi, tētahi mahi. Koirā tāku e kite nei, ehara i te mea mā te kaiwhakahāwea te kaute, ana, kei te kī koe, ehara i te mea ko te kaiwhakahāwea te hunga e whakahāwea ana, ehara i a, ehara i te mea mā rātou tētahi mea, nē? Ana. E, engari, ko tēnei e kī, it is not the critic who counts, nē? Ehara tēnei i te count i te mahi. I te kaute, i te kaute, nē? Te āhua nei i te, i te koretake o taku Ingarihi pea. E kore mārama. Mehemea koia noho, ka, ka, ka haere atu ki a koe ināianei, Leon? Kāore he hua o te kanohi arohaehae o te tangata e tautuhi ana i te āhua o tā te aumangea tatu i te mahi rānei, mā reira pea e pai ake ai tā te kaimahi whakatutuki i āna mahi. Whui. Me pātai pea au mō ia kupu tuatoru, e te whānau. Kei te mōhio tātou ki te arohaehae, nē? Ana, he tangata, he, he, he nihoniho, he tangata nihoniho. Ka kite ia i ngā mea katoa kāore i te pai, nē? Ā, ko te kupu tatu nei, e, ko te, ā, tētahi atu kupu kua mōhio, kua rangona pea i roto i ngā kōrero, ko te pōtatutatu, te āhua tonu o te hīkoi, nē. Ā, ā, kāore e, e newanewa noa iho te rere o tana haere, ka, ka, ka āhua tatu te haere, nē. Ā, nō reira koirā tāku e, e whakaaro nei, ko te, Kaua, kaua noa he aro ki te arohaehae, ki te tangata arohaehae. Mahia tonuhia te mahi. Mm. Nga tāua. He, he kōrero kei a koe ana? Oh, karekau. He hapa, he aha rānei, karekau. Oh, e, e kore rawa e kite nei. Heoi anō, yeah, atu i te, he aha koe i whakamahi ai te Cleavery, kaua ko te Times New Roman? Karekau aku pātai. Me noho, me, ai, me kimi hapa ki Karekau aku tētahi pātai, e wāhi hoa. neha. Ok, anaha, he aha tāu i tuhi ai, Ka i pai. whakamāori ai? Alright. Kāore he mana o te kaiwhakatakē, o te kai, o te kaiwhakapāho rānei e ūmere ana i ngā ngoikoretanga o te tangata me te huarahi pai ake hei whai kē māna. Hmm. Pai. Pai, pai, pai tēnā ki au, mārama e hoa, i mārama, mārama pai atu au ki tēnā atu i te Ingarihi. Mm. Ka pai. Me, me, me haere tonu, nē hā, te wāhanga tuarua, te wāhanga e haere ake nei. The credit belongs to the man who is actually in the arena. Whose face is marred by dust and sweat and blood, who strives valiantly. Mm. Anaha, ka timata ki a koe, e hoa. Ka pai. Engari kē ia, kai te toa horopū o te parakākāriki kē te mana. Kua paru tōna, ā, kua paru katoa tōna mata i te puehu. He tōtā e heke nei i tōna rae, he karukaru e rere kino nei i ōna taotū. Oh, ātaahua tēnā e hoa. He, he whakaaro kei a koe, Leon, mō, mō, mō tērā o ngā wāhanga? Oh, āe, ka, ka, ka rawe te, tana tiki atu i ngā kupu hei whakaahua, nē, hei whakaahua i te, i te āhua, ā, i ngā kupu pēnei i te marred by dust, sweat and blood. Kāore i noho noa iho ki te puehu, ki te tōtā, ki te karukaru, he kupu anō mō te toto, nē. Ana, engari i whakawhānuihia ake e ia, ā, He aha kia. tēnei parakākāriki? He kupu, ki taku mōhio, nō roto mai i a tāua, i a Te Arawa, i whakamahia rā hei hāputa o te riri, kauhanga riri, Āna. te wāhi pakanga ei, ā, nō roto mai i ngā, i ngā waiata me ngā kōrero tawhito. Um, yeah, toa horopū, steadfast warrior o te, of the battlefield, ei, parakākāriki. Kupu hou. He kupu tawhito hou. Ka pai. Ok, Leon, ka peka atu ki a koe. Ā, me mihi ko te tangata kei te mura kē o te ahi, ko tōna nei mata e poke ana i te kōnehu, i te tōhau, i te toto hoki. He aha te konehu? He aha, he aha taua konehu? Kōnehu? Ā, e kupu ana mō te puehu. Ā, ka pai. He synonym noa iho ēnei, ei. Nō reira, koirā, koirā hoki te painga o tēnei mea o te kupu taurite, ei, ā, ka hōhā pea tātou i tētehi kupu, nō reira ka tahuri atu ki tētehi atu kupu, engari e rua, e rua. Mō te tangata e rangahau ana i te reo Māori, he aha te huarahi pai rawa hei, hei kimi i ngā synonyms nei, nē? I te mea koia tētahi o ngā uauatanga o te whakamāori, he, he aha te wāhi? I te mea ki a au i tēnei wā, ko taku tino hoa ko te aka reo. He, he huarahi anō mā tātou, pēhea nei? Oh, āe. Um, Kaua e whāiti te titiro ki te papakupu kotahi, koirā tētahi o ngā ture nama tahi. E hia nei ngā papakupu hei titiro māu i a koe ka noho ki te whakamāori, me titiro koe ki te tikanga o taua kupu, me titiro koe ki te hāngai o taua kupu ki taua horopaki. Kaua, he nui tonu ngā tāngata ka kite noa iho i te kupu tuatahi, ā, ka kapohia ko tērā. Engari tērā pea. Kāore i te hāngai ki te horopaki. Nō reira, koirā tētahi mahi, ko tāku mahi hoki he titiro ki tētahi papakupu, ā, ka kimi ahau, ko te pātaka kupu tētahi o aku tino, ā, nā te mea, nā te Māori tonu i tuhi, ā, kei roto rā ētahi o ō tātou mātāpono, ā, nā reira, ki a au ko te pātaka kupu te nama tahi, ā, Ka huri ahau ki a Wiremu, te, te mea reo tupu rā. Reo tupu. Reo tupu. Ā, ka tirohia ērā mea, ka whakaha, ka titiro, āe, kei konei rānei tēnā kupu, āe, mēnā kei roto i ngā papakupu e toru, kua tino mana tērā kupu. Mehemea kei roto noa iho i te aka, engari kāore i roto i te pātaka kupu me te Wiremu me te reo tupu, ā, he tohu pea tēnā, kāore anō kia, kia mana tērā kupu. Mm. Ka pai, ka mutu, pēnei i tā tāu i kōrero ai i mua mō te kupu from, ei, where did you come from, where are you from, he rerekē, ei, ko te ahunga mai o te tangata, nō hea rānei ia, engari ko te kupu kotahi e whakarangirua nei i a tātou ko te kupu Pākehā from, ei, engari he, ei, e rua kē ngā huarahi. E rua ngā peka, nē? Yeah, nō reira me mārama, ei, ki te horopaki o te kōrero e tika ai tāu whakamāori. Ok, kia hoki atu tātou ki te pae o te maunga, e hoa mā. Ka tau te hōnore ki te tangata kei te mura o te ahi. Ka tau ki te ringa raupā, ki a ia e oke ana. Nō reira, ko taku ringa raupā e, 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 e kōrero ana mō aua tūāhuatanga katoa, te tōtā, āe, ērā tūāhuatanga. Ā, ka pai, mārama ana. He whakaaro. Mm, āe. Eh. Karekau? Pai tonu? Eh. Haere tonu. Leon, ka timata ki a koe i te wāhanga e haere ake nei, māku te, te taha Ingarihi e pānui, mm -hmm. ne ha? Who errs, who comes short again and again, because there is no effort without error and shortcoming, but who does actually strive to do the deeds? Āe. He rite tonu te tūtuki o ōna waewae, te hapa, Inā hoki karekau he koha ki te kore ōna tūtukinga wae, ōna hapa, engari ko tērā rā e āta takakawe kē ana ki te mahi i ngā mahi. Ka pai. Ā, māu pea ētehi o ngā kupu e whakamārama nei? Āe, te tūtuki o ōna waewae, kei te mōhio tātou, nē, ki te whakataukī, kaua e hoki mā te waewae tūtuki. engari mā te upoko pakaru. Nō reira koirā te, te, te wāhanga ki te, um, ki te errs, ne? who errs and comes short again and again. Ne? Mm. Ko te he rite tonu, te, te, ko te he rite tonu tērā, kei te kawe i tērā whakaaro, ne? Mm. o te again and again. Ne? Uh, kāore he koha, ko te koha e, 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 i konei ko te ko te mahi, effort. Mm, mm. Nō reira, e rua ngā mata o tērā kupu, koha hei tuku māu, ne, me te mahi, tērā tikanga o te koha. Kāore hoki he koha ki te kore ōna tūtukinga wae, ne. Engari ko tērā e āta takakawe, ko te takakawe ko te whakapau kaha, ko te āta whakapau, whakapeto ngoi ērā āhuatanga nei, kia tutuki tētahi āhuatanga, ana, ki te mahi i ngā mahi. Me, me haramai ki au katahi ka māu pea te, te, te pānuihanga whakamutunga, nē? Ana? Ka pai. Who errs, who comes short again and again. Ki a ia e koke ana, e whakamātau ana, e whakapau kaha ana. Kei kīia he ururoa, ki te kore e mōhio ki te pae hapa. Engari, ko wai te tangata e aru ana i te pae tawhiti, e mōhio ana ki ngā piki? Ki aku nei whakaaro ki reira mutu ai. Oh, kua, kua āhua rangirua ahau i konei. Ko tāu mō te errs, Āe. he aha tāu mō te errs? Ko tāku mō te errs, ko te whakamātau. Mō te tangata e. ki a ia e, e kimikimi ana, kāre i te tino mōhio mehemea ko tēnei te mahi, ko tērā te mahi rānei. Mm. Koia tāku mō te errs. Whakamātauhia ana, mm. kia mōhio ai ki te huarahi tika, hei whai māna. Āe, koia. Okay. Ah, āe. Nga pai. Pai ki au tō... He aha, ko te pātai, he aha, he aha. He rerekē te, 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 te tikanga o te errs i tēnā? Kōrero mai e hoa, whakamōhio mai. Ā, kao, kao, e pai ana mehemea e whakamātau ana koe i te, kia kite ai koe i te tika rānei, te hē rānei, kei te mārama ki a au tērā whakaaro. E, e pātai noa iho ana au nā te mea ko te wāhanga ka whai ake i tērā who comes short again and again, e, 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 e Kāre i whakapau kitea kaha ana. ana, āe. Kāre i kitea ana. Kāre i Koira e kitea hoa. ana, ā, koira, ā. Āe, ki a au mehemea, um, Kua whakauru e koe ētahi atu kōrero hei whakamōmona ake tērā wāhanga, ā, ki a au kua eke tērā, tērā whakamāori. Ka mutu kei te whakamātau ia, kei te whakamātauhia rānei ia. Āna, kei te whakamātauhia ana, nē ha? Ok, ka pai. Āe. Āe. Anaha? Ok. Ahakoa pai tū, ahakoa pai hinga, e rite tonu nei tana hoki atu engari kaua mā te waewae tūtuki, ā, kaua mā te waewae tūtuki noa, nā tōna mōhio, ka moe a Hapa i a Hane Pī, ka puta ko Manawanui. Hmm. Ooh, kia kōrerohia tēnei e hoa, Ishmael, he, he nui ngā kupu tino pai ki te taringa ki a au, engari kāre a Pīnati i te mōhio he aha te tikanga o ēnei kupu. Mm. Nā, pēnei i taku hoa nei, ko te whakataukī rā e mea ana, kaua e hoki mā te waewae tūtuki, engari, mm. engari mā te ūpoko pakaru rāno, ka kitea te hāwhe tuarua mm -hmm. i te pito whakamutunga o taku whakamāoritanga. Engari, um, he kōrero tērā i e, e mea ana kia, uh, kia Haere ki te pakanga, whawhaitia te whawhai nui mō te hemo tonu atu e, kia kitea ō taotū, kia kitea te rerenga o te, o te toto, o te aha rānei. Ā, i, kua whakatangatahia a Hapa, a Hane Pī, a Manawanui, ka moe te tokorua, ā, ka puta ko Manawanui e hāngai ana ki, ā, te whakapākehātanga e mea ana, um, oh, no effort without error and shortcoming. Nō reira, mā ērā mea e rua rā ka puta ko manawanui, ko te, te effort ei o te tangata. Ko te painga anō hoki, i roto i ngā tuhinga, kua pūmatua a Hapa, a Hanipi, a Manawanui pēnei i te tangata. Āe, koinā hoki te, Nō reira, tika hoki anō hoki te tuhinga. Āe. Ka pai, me haere tonu, nē hā? Wāhanga whakamutunga e hoa mā. Strive to do to do the deeds. Who knows great enthusiasms, the great devotions, who spends himself in a worthy cause, who at the best knows in the end of in the end the triumph of high achievement, and who at the worst, if he fails, at least fails while daring greatly so that this place shall never be with those cold and timid souls who neither know victory nor defeat. E hoa, kāre au te mārama ki te taha Pākehā, hoi anō, ka, ka ngana, ne ha, e hoa, ma, ka tīmata mai ki au. Ā, ka heke, ka heke pēnei te rārangi, ne ha? Āe, ka pai. Ok, ki ngā piki. Hei kiri whakauka. E piki ana te tua, e piko ana te tuarā ki te whakaū i te tika. He tangata e mōhio ana ki ngā hua o Maunga Teitei. A ia e mōhio ana ahakoa te hapa, he hapa hautoa. I reira e kore ai ia e kīia he tangata kōpīpī, kua kore e rongo i te reka o te ora, o te mate rānei. Oh, pai. Whakaaro. Autaia. Nē? Tēnā koe. Ū, ka pai. Ka pai, ka, ka, ka pania te rā i reira, e hoa mā. Ka rawe, bro. Āe. He whakaaro, aha rānei, ki te kore, ka haere tonu? He, he aha te tikanga o ngā hua o Maunga Teitei? Ā, tātou, well, ko taku whakaaro, tātou Māori mā e āta, ko te whāinga i a koe e piki ana, e, e piki ana i te maunga kia tae atu ki taua, ki taua panekiretanga, mm -hmm. ne ha? Mm -hmm. Kia, kia hau atu koe ki reira. Ā, ko ngā hua ka kitea ki reira, oh, ka rongo koe i te pai, i te aha, i, te, i, i, i aua tūāhuatanga katoa i roto mai i a koe. Mm -hmm. Koia rā ngā hua, kia tae atu koe ki taua taumata, koia tāku e whakaaro nei. Ko, ko ngā hua e kōrero nei koe, ko ngā hua o te eke, Āna, nē, ki, āe. ki, ki te tihi o Maunga Teitei, nē? Tēnā. Ā, ka pai. Tēnā koe e hoa i tō whakamārama mai i aku tuhinga. E mihi ana, hoi anō, ka, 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 ka haere atu ki a koe Neha i tēnei wā. E mātau ana ki te kaha o te ngākau whakapuke, o te kiri whakauka, ko tērā rā e whakaporo ana i tōna riaka ki tētahi kaupapa rangatira. Ko tērā rā, ina ngākau mariu te whakaaro, ka wheako i te ikeikenga o Kairangi. Ā, ina ngākau kino te whakaaro, ki te putu ia ki raro, ko te mea kē, i pērā ai nōna e manawa kairoke ana. Kia kore rawa ai ia e tūtahi me ngā autaia toupiore rā, kāore anō kia tūtaki ki a Toa rāua ko Miere. Nē? Rawe. Mo te Anaha, anaha. Tēnā, i, mō, mō tāna katahi anō ka pānui, tēnā me whakamāori mai koe. Tēnā e hoa. E pai ki a au ētehi o ngā kupu i um, whaka, whakamahia rā e koe e hoa, pēnei te ngākau mariu. Mm. Ngākau mariu te whakaaro. Ā, māu pea tērā e, e whakamārama atu ki te hunga whakarongo. Āe, ko te ngākau mariu, ko te, e, e āta... Ko te mariu, mehemea e mariu ana ō whakaaro kei te pai koe ki taua āhuatanga. Ngākau nui ana koe ki te mea rā. Āe, ngākau nui ana koe, nē. Ā, manohi anō te ngākau kino, nē, koirā te tauaro. Nō reira, ngākau mariu te whakaaro, who at the best knows, nē. Ngākau kino ana te whakaaro, who at the worst, nē, if he fails, at least fails, nē. Ana, koirā te. Me te rārangi whai muri atu, ka whe, ko, ki a au ko te whakatakotoranga o te rerenga kōrero nei, oh, a, he ataahua, ka wheako i te ikeikenga o Kairangi. Kōrero mai mō taua rārangi, me, me, me tōna hoa Pākehā anō hoki. Āe, the triumph of high achievement, nē? Ana, kei te mōhio tātou i roto i ngā kaupapa o te wā nei, ko te kairangi, te taumata. Āna. Tiketika katoa i roto i ngā kaupapa o te wā. Nō reira, mehemea kua wheako ia i taua taumata rā, kua mōhio ia ki te, ki te toa, kua mōhio ia ki ngā āhuatanga o te, o te angitu me te momoho, nē. Mm. Āna. Mm, pai. Uh, me te manawa kairoke e hoa, mm. ki, o, ki, ki o whakaaro, i whakamahia rā tēnei e, e o tā, tāua tūpuna, te manawa kairoke, i runga i te mōhio ki tēnei mea ki te roke. Right. Um, yeah, uh, mō te tūpono he, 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 mm. tanga, he tangata e whakarongo ana kāre i te paku mārama ki te manawa kairoke. Mm -hmm. Uh, ko, ko taua kīanga rā, he, he kīanga uh, e hāngai ana ki te toa, mm. ne? ki te tangata kāore e wehi ana i te paku aha. Mehemea ka mea koe ki a ia, ka taea rānei koe tēnā mahi, kāore ia e, mm. e wehi ki te whakamātau. Kāre horokukū. Ā, mm. kāre horokukū. Mm. Mm. Pēnei tā rā, rātou uh, ngau i te pae hamutu mm. nui te haere mm. ki, te, ki te pakanga, a kāti hie. Mm. Oh, ka pai, rawe, rawe e hoa. Āe, mō te hunga ki waho rā kāre i te mārama ki wēnei kōrero, ko te roke ko te tiko, nē? Āe. Ā, ka pai. Āe, ko te manawa kai tūtae ki ētahi. Ā. Ā, ā, kua kitea anō hoki taua tūāhuatanga anō, kua whakatangata a Toa rāua ko Miere. He aha te miere e kōrerohia nei? Ā, ko te miere, mēnā kua miere koe, kua, kua hinga koe, nē? Nā te, nā te pai o tō hoariri. Ah, kua miere nē. koe. Āe, kua miere. Pai. Ka pai, He ana. rerekē i te miere, miere Āe, āe, hei miere. panipani i tō tohi. Ā, koia te miere e mōhio nei a Kimo. Tino, te, mō, ka kite mai koe, te tino pai ki a au te miere e hoa mā. Kia ora Winnie. Winnie te pū, āe. Ok e hoa, ki a koe. Anaha. Ok, mā reira e mōhio pū ai ki a Uekaha, kia kiri whakauka, kia ngākau nui, e hua ai ko ngā hua nui o tā te toa horopū kakari mō te hemo tonu atu ki te taumata tiketike e taea nei e ia. Ki te mūhore a Kāti e pai ana. Kua ngata tonu ia i te pakaru haeretanga o tōna upoko e kore ai ia e kūware pēnei te hunga karekau noiho i tūtaki ki a Momoho rāua ko Hanepihi. Kia tirohia ngā ngā whakamāori e toru i te mea ki a au e toru ngā he aha te kupu, ngā tāera rerekē katoa, nē? Ka, how do we navigate that space? Ka pēhea tō tātou aru i, i, i te rārangi e tika ana mō tātou i a tātou e whakamāori ana? He kōrero, he pātai pai tēnā. Um, i a koe e whakamāori ana, nā, ko tētahi o ngā tino kōrero mai a Te Haumihiata, ko ia hoki te kai whakawā i a, i a au, i te wā e whai ana i taku tohu. Kia kau e mahue he kōrero, kia kau e āpitihia he kōrero. Nāna. Nō reira, pai tonu tō whakauru kōrero mehemea kāore e puta ana i ngā tawhā o, o, te, o te kōrero. Nē? Mehemea ka, kua neke atu koe, kua, kua āhua oa te māka, te āhua o ō kōrero, ā, he, he tohu tēnā me, ā, me āta whakaaro anō tō, tō whakamāori. Ā, Ka whai ahau kia āhua noho aku kōrero kia whānui tonu ngā kōrero. Ka, me uaua ka whāiti aku kōrero ki tētahi iwi, ki tētahi rohe rānei. Ana. Ā, hāunga rā ngā wā e tukuna ana aua kōrero ki aua iwi, ki, ki aua, ki aua momo tāngata. Na, nō reira, mēnā e mōhio ana koe ka pānuitia ō whakamāori e te motu whānui, ā, me āhua whānui anō tō reo. Me mārama te, te motu me āhua whānui anō tō reo. Kau e whakawhāitihia tō reo ki te, ki, me ō kupu, me ō kīanga ki tētahi momo reo ā-iwi, ā-hapori, ā-wai, ā-wai ake rānei. Mm. Mm. Anaha, i a tātou e kōrero ana mō te, mō te wairua o te kōrero, ki te hē te wairua, ka hē hoki te whakamāori? Oh, ki ahau nei, āe, āe, me, me tika. Me, me, me mārama koe ki te horopaki. Ā, ka mutu, me pēhea hoki e kore ai ka rerekē wāu nā i wāku nā, i wā Leon, ā, ehara i te mea kotahi anake te rerenga kōrero e hāngai ana ki tētehi rerenga kōrero Pākehā. Ā, ia, nō reira, ia, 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 tē taea te aha, ka rerekē wāku nā i wāu nā, engari ko te horopaki e rite ana. Ei, kia kaua e tawhiti i te, i te horopaki, me mārama tonu te horopaki, engari ka puta ko ngā whakamāoritanga rerekē. Ahakoa he rerekē ngā tuhinga me me ōrite, ko te wairua te mea me ōrite. Āe, ka, ka mutu ki te whakapākehātia anō ēnei mea e toru nei, kāre e ōrite ki tā te kaumātua i tuhi ai, ā, i, i, i whakapuaki ai i tōna wā, nē. Ā, engari, e mārama ana tātou ki te horopaki i puta rā i tōna wāhi i taua wā rā. Mm. Ngā tāua e hoa ma, he nui ngā akoranga, nui mm. ngā akoranga kua puta i a tātou i tēnei wā. Uh, engari me kōrero te kounga o, o, te, o te kōrero nei nei, i a ko i te ingoa Theodore Roosevelt? Ai. Mm. Oh, hea, tāhua. Kāre tino rongo i ngā kōrero pēnei i ēnei, i ēnei wā, neha? Ai, mm. ai. Te, te hohonu o te whakaaro, mm. whakaaro, te pai o ngā kupu, te whakatakoto, uh, Me uaua ka, ka rangona te mōhio o te tangata ki te tiki atu i ngā kupu whakarite ka whakauru ai ki roto i ana kōrero. Ka mutu i a tātou e titiro nei ki te taitara o te kōrero nei, The Man in the Arena, i koira te ingoa? Ana. Ka tōtika atu whakaaro ki ngā rā o tua i Rōma, i roto i te Colosseum, i reira ōku whakaaro i a au e whakamāori nei i tēnei, engari ko tētehi kaupapa pai ki a au hei whakamāori māku ko, ko, ko te, ko te kauhanga riri. I a tāua, Āna. e, e whakaako nei ngā āhuatanga o te whare tū tau ai i raro i a Wētini, ā, i, i a tāua hoki i roto i te mātārae o Rehu, tētehi wā poto ki a koe. Engari pai ki a au te reo o te whare tū tauā i roto nei, koinei i whakamahia rā e tātou pea ētehi kupu nō, nō taua whare rā. Mm. Hoi anō, he akoranga anō kei te haere, i te mea ko te wāhanga e haere ake nei, ko te wāhanga e kī ana ko Urban Dictionary e hoa mā. Ok, ko te, ko te wāhanga nei, i te mea koinei te wā tuatahi kua noho mai koe ki tēnei tēpu e hoa, ko te wāhanga nei ka, ka, Ka tango ake tātou i ētahi, i ētahi pitopito kōrero, i ētahi timonga kupu o, o tēnei ao hou. Ā, ko tā tātou, i te mura o te ahi, he whakamāori i wēnei kupu. Ok, kia titiro ake tātou ki te kupu o te rangi nei e hoa mā. Sassy. A term used to describe someone who has a bold, daring attitude, who often likes to be the centre of attention, ah, kimo, and not afraid to say or do whatever they want. Ko te tauira, Tiare walked up to Hone and told him he is now single. Flicked her hair, then walked away. That was a sassy move. Tēnā kupu, e mārama ana ki te kupu nei? Moho ana he ai te sassy nei. Ai, ai, ai. I te mea kua, kua whakamahia nuitia i, i roto mai i taku ao mō ngā wāhine. Mm. Engari ka taea hoki e ngā tāne te sassy, nē? Ia, e, e, ehara i te mea me wahine rawa. E, e, e sassy ai koe. Ko te mea kē kia kau e sissy, koira kē te... Ko, koia, koia. Ai. Engari ko te pātai pea, i a tātou e whakamāori ana i wēnei kupu, he aha rā te rautaki e toka ai ngā kupu nei ki, ki te pīnati a, a, o, o, o te reanga hou? Pai tēnā. Koia te pātai. All right. No, oh, te āhua nei kei Ānaha te kupu tuatahi. Sassy. Oh, e whakaaro noa iho nei au ki te whakahīhī. Mm. Āe. E whakahīhī. Āe. Mm. Ahakoa te maroke. Āe. Heoi anō. Āe. Koirā te wairua o te Koia te wairua, engari he āhua rerekē nei te sassy. Āe, āe. Nō reira, kua noho koe ki te whakaaro ake ki ngā momo whakahīhī, ki ngā momo... Āe, koia. Ehara, he, ehara i te whakaī, te, tara, te tarapī rānei. Mm, mm, mm. He, he, He aha tēnā te whakaī me te tarapī? Āe, āe, ko te whakaī kei te warea ia ki a ia anō, nē, ā, kāore he, kāore ia e whakaaro ki ētahi atu. Koirā te whakaī. Yeah, kei te āhua o te horopaki, eh? Āe, kei te Rerekē ngā āhua o te momo horopaki. whakahī, te tū karatete, Āe, pai nei, karatete. kino nei rānei, whakahīhī nei rānei, whakahīhī kino nei. Heoi anō, ā. Ko te sassy e, e hāngai ana ki te, he, he, he wairua pai tō taua kupu. Āe, āe, āe. E Kei te ai, āhua o te whakamahi ki aku nei whakaaro. e ai ki, ki te korero Pākehā nei, ei, te, te whakamāramatanga nei, ei. Āe, āe. Ei, flicked or whatever. Well, well, ki, he kupu kei au, he kupu kei au e hoa mā. I te whakaaro ahau, ā, I te mea kāre au te tino, i te mea, pēnei i a koe e hoa, ko te whakahīhī te kupu i hau mai ki, ki, ki taku hinengaro, engari, i a au e whakaaro ana mō te sassy, ka whakaaro au mō te, mō te peacock nei i a ia e hīkoi ana, kua, ko, ko, ko ngā huruhuru, kua, kua, kua tino e, e puta mai ana, e hīkoi ātaahua nei, koia te sassy ki a Kimo. Nō reira, ko te, ko te kupu a Kimo mō te sassy, ko te pīkao. E whakamanu ana a Kimo. He, he, e kimi, e kimikimi ana rānei. E, rawe, rawe ki a au tērā. Jā, Koirā ka hoki, pai. he, he, ka, ka whakakena, nē, whakakenakena. Whakakena, ū, pai tēnā, whakakena. Whakakenakena te pīkao i ana, i Rawe. ana rau, i ana huruhuru. Mm. Koirā pea, whakakena. Whakakena. Mm. Pīkao, Rawe. pai ki a au te pīkao. Yeah, rawe, Āe. rawe. Te āhua nei kua mīere, kua mīere ahau i a kōrua. Hoi anō e hoa mā, kua mutu mai ngā mahi ki tēnei taha e tika ana kia tuku mihi atu ki a kōrua i āta wetewete i ngā tuhinga o te rangi nei, kua rangatira katoa te whakaaturanga i a kōrua i te rā nei. Tēnā koe Leon, tēnā anō koe Anaha. Hoi anō ki a koutou i te kāinga, ā, e tika ana kia tuku mihi atu anō hoki ki a RNZ National, Te Māngai Pāho, ā, nā rāua i, i, i hoka ai tēnei o ngā manu. Heoi anō ki a koutou i te kāinga, mehemea he whakamāori te kai, hoki hoki mai anō. Engari mō tēnei wā e te whānau, hei konā rā.